Tanguy, Morvan, Ascoët, Karadec, Kermarec, Prigent, Guilloux. Ces noms résonnent dans des millions de familles à travers la France. Mais si vous portez l'un d'entre eux, ou si vous connaissez quelqu'un qui le porte, vous tenez entre vos mains quelque chose de beaucoup plus ancien que vous ne l'imaginez. Une langue, un peuple, une traversée, une origine celtique que 15 siècles d'histoire n'ont pas réussi à effacer complètement. Voici les noms qui vont apparaître dans cet épisode. Tanguy, Morvan, Ascoët, Karadec, Kermarec, Prigent, Guilloux, Rioux, Hervé, Glohagen, Derrien, Kervella, Le Bihan, Guivarch, Laouenan, Le Corré, Stéphane, Pennec, Floch, Guéguian. Si l'un de ces noms appartient à votre famille, restez avec nous, parce que votre histoire va commencer bien avant la France. Avant d'aller plus loin, une information importante pour ceux qui nous regardent depuis un téléviseur. Vous êtes nombreux dans ce cas, et c'est formidable. Mais depuis un écran de télévision, il est difficile de s'abonner ou de liker. Si vous avez un téléphone ou une tablette à portée de main, prenez une seconde pour vous abonner à la chaîne et partager cette vidéo. Chaque abonnement et chaque partage nous aident directement à continuer ce travail et à toucher davantage de personnes qui se posent les mêmes questions sur leurs ancêtres. C'est essentiel pour l'avenir de cette chaîne. Merci sincèrement. Imaginez que vous vous réveillez un matin et que quelqu'un vous dit « Votre nom de famille n'est pas français. Il n'a jamais été français. Il était celtique bien avant que la France n'existe, bien avant que le mot « France » soit prononcé pour la première fois. Et pourtant, vous le portez encore aujourd'hui. C'est la réalité cachée derrière des centaines de milliers de noms de famille répandus dans l'Ouest, le centre et même le nord de la France. Des noms dont la sonorité tranche immédiatement avec les patronymes romans ou germaniques qui dominent une grande partie du pays. Des noms qui refusent obstinément de ressembler aux autres. Des noms qui ont survécu aux invasions, aux guerres, aux changements de langue imposés par les rois, aux décrets des administrations successives et même aux siècles d'oubli. Mais pour comprendre d'où viennent ces noms, il faut d'abord corriger une erreur qui circule depuis très longtemps. Une erreur que même des personnes cultivées répètent encore aujourd'hui. Parce que lorsqu'on parle d'origine celtique dans les noms de famille français, on pense immédiatement à la Bretagne. Et on a tort de s'arrêter là. Mais on commet aussi une autre erreur, peut-être encore plus surprenante. On croit que la langue bretonne descend directement du gaulois parlé en Gaule avant la conquête romaine. Et là encore, les faits disent quelque chose de différent. Quelque chose de beaucoup plus fascinant. Le breton n'est pas une survivance du gaulois. Il est le résultat d'une traversée de mer, d'un exode, d'un des déplacements de population les plus remarquables de l'histoire de l'Europe occidentale, survenu entre le 5e et le 7e siècle de notre ère, à une époque où le monde romain s'effondrait et où de nouveaux peuples recomposaient entièrement la carte de l'Europe. Pour comprendre pourquoi des familles françaises portent encore aujourd'hui des noms celtiques, il faut remonter à ce moment précis. Il faut se tenir sur les côtes rocheuses de ce qui s'appelait alors l'Armorique, la terre qui borde la mer, et imaginer ce que les habitants de la côte opposée, de l'autre côté de la Manche, traversaient dans ces décennies d'une violence extrême. Les Angles, les Saxons et les Jutes avaient débarqué sur l'île de Bretagne, poussant vers l'ouest les populations brittoniques qui vivaient là depuis des siècles. Des familles entières, des chefs de clans, des moines, des soldats et des paysans se retrouvaient acculés contre la mer. Face à la progression inexorable de ces nouveaux envahisseurs, certains regardèrent l'horizon. De l'autre côté de l'eau, à quelques heures de navigation, l'Armorique. Un territoire celtique lui aussi, peu peuplé, éloigné des grandes routes militaires des Francs. Une terre où, au fond, on parlait des langues cousines. Une terre qui semblait promettre une survivance possible. Les historiens estiment qu'entre 100 000 et 200 000 personnes ont traversé ce bras de mer entre la fin du IVe siècle et le 7e siècle. Ce n'était pas une migration ordonnée, c'était souvent un exode. Des embarcations chargées d'hommes et de femmes qui emportaient avec eux leur sein, leur langue, leur tradition, leur prénom, leur façon de nommer les choses et les êtres. Et ce faisant, ils transportaient sans le savoir les graines de patronymes qui existeraient encore 15 siècles plus tard. Ces migrants s'installèrent sur les côtes de l'Armorique occidentale.
le Léon, la Cornouaille, la Domnonée, le Bro-Warrock. Ils y fondèrent de nouveaux royaumes. Ils y construisirent des monastères. Ils y établirent des diocèses portant les noms de leurs saints venus d'outre-Manche. Et peu à peu, l'Armorique devint quelque chose d'autre. Elle devint la Bretagne. Non pas parce qu'un roi avait décidé de lui donner ce nom, mais parce que le peuple venu de l'île de Bretagne l'avait transformé à son image. La langue brittonique qu'ils apportèrent évolua sur ce sol armoricain en ce qu'on appelle aujourd'hui le breton, une langue celtique apparentée au gallois et au cornique, mais distincte du gaulois qui avait été parlé jadis en Gaule avant d'être progressivement remplacé par le latin. Voilà le paradoxe vertigineux. Dans les noms de famille bretons, vous ne trouvez pas une trace directe des Gaulois de Vercingétorix. Vous trouvez l'écho d'une autre branche celtique, venue du Nil, après un exode, dans une presqu'île qui portait un autre nom. Et c'est précisément ce qui rend ces patronymes si particuliers, si impossibles à confondre, si obstinément différents de tout le reste. Commençons par le nom le plus répandu dans le Finistère depuis plus d'un siècle parmi les prénoms devenus patronymes. Tanguy. 17 000 naissances en France rien que sur les 100 dernières années, pour la plupart dans le Finistère. Un nom qui sonne dur, court, presque minéral. Un nom qui, si on le décompose dans la langue bretonne ancienne, révèle quelque chose d'inattendu. Tanguy est composé de deux mots. Tan, qui signifie le feu, et qui signifie le chien. L'ardent comme un chien de guerre, celui qui se bat avec la fureur du feu. C'est un nom de guerrier, appartenant à cette catégorie de patronymes bretons archaïques où les qualités martiales étaient célébrées par l'assemblage de deux racines évoquant la force, la férocité ou l'élan au combat. Et pourtant, ce n'est pas un guerrier qui a rendu ce nom immortel en Bretagne. C'est un saint, fils du seigneur de Trémazan, dont le château médiéval tient encore debout à Argenton sur la commune de Landunvez dans le Finistère. Tanguy tua accidentellement sa sœur Aude à la suite d'un terrible malentendu et renonça alors au monde. Il se retira dans la pénitence, fonda un monastère et devint l'une des figures les plus vénérées de la Bretagne chrétienne. C'est ainsi qu'un nom de guerrier celtique devint le nom d'un saint breton, puis le nom de famille de milliers de familles qui n'avaient peut-être aucun lien de sang avec lui, mais qui portaient son souvenir dans leur patronyme. Voilà un premier paradoxe. Un nom qui signifie la fureur du combat, transmis par la dévotion religieuse. L'histoire des noms celtiques est pleine de ces retournements. Regardons maintenant un autre nom, moins répandu, mais tout aussi révélateur. Ascoët, porté dans le Finistère et le Morbihan, rencontré aussi sous les formes Asquet, Arscoat ou Arscoët. Derrière cette consonance opaque pour un locuteur français, se cache une formulation en vieux breton d'une précision absolue. Oiarn Scoët. Oiarn signifie le fer. Scoët signifie le bouclier. Le bouclier de fer. C'était à l'origine un nom de personne. Une dénomination que l'on donnait à un homme de guerre, à un protecteur, à quelqu'un dont la résistance était légendaire. Puis, ce nom de personne est devenu nom de famille, fixé dans les registres paroissiaux entre le XIVe et le XVIe siècle, transmis de génération en génération jusqu'à nos jours. Ce qui est frappant avec Ascoët, c'est qu'il n'existe aucun équivalent phonétique possible dans le lexique français. La sonorité est entièrement étrangère à la langue romane. Ce nom ne peut pas avoir été francisé. Il n'a pas été adapté. Il a été simplement transcrit, maladroitement, par des clercs qui ne parlaient pas le breton et qui tentèrent de retranscrire une sonorité qu'ils entendaient sans la comprendre. Et c'est cette transcription approximative que les familles ont portée jusqu'au XXIe siècle. Mais les noms celtiques ne parlent pas seulement de guerriers et de boucliers. Certains racontent quelque chose de beaucoup plus doux. Caradec, par exemple, un nom porté en Bretagne depuis des siècles, également présent sous les formes Caradeg ou Caradeg. Sa signification dans la langue bretonne ancienne est simple et presque touchante. L'aimable, celui que l'on aime, celui qui est digne d'affection. Un nom qui évoque non pas la force du combattant, mais la qualité du lien humain. Caradec est aussi un nom de lieu.
Il existe une commune de Bretagne qui porte ce nom, Caradec, dans les Côtes d'Armor, au cœur d'un paysage de landes et de forêts, où les traces de l'occupation médiévale bretonne sont encore perceptibles dans chaque courbe du terrain, dans chaque nom de hameau, dans chaque chapelle nichée au bord d'un chemin. Ces familles Caradec, qui portaient un nom signifiant l'aimable, vivaient dans des villages dont les noms eux-mêmes étaient celtiques. Leurs voisins s'appelaient Kervella, Kermarec, Keroual. Les arbres qu'ils plantaient, les sources où ils buvaient, les vallées où ils enterraient leurs morts, avaient tous des noms que la langue romane n'aurait jamais pu produire. Et c'est là qu'apparaît l'un des phénomènes les plus extraordinaires de la géographie française, le préfixe « ker ». Ker, 2 syllabes. En breton, cela signifie le hameau, la maison, le village, le foyer. Et ce préfixe se trouve à l'origine d'une quantité vertigineuse de noms de familles bretons. Kervella, qui désignait la personne originaire d'un hameau du même nom. Kermarec, le hameau du maréchal ou du cavalier. Kerviel, dont le célèbre porteur contemporain a contribué malgré lui à faire connaître ce patronyme finistérien dans le monde entier. Keroual, Kerloch, Kerguélin. Ce dernier, le nom du grand explorateur Jean-François de Galop de La Pérouse, non, de Yves-Joseph de Kerguelen de Trémarec, l'amiral breton qui donna son nom aux îles australes françaises dans l'Atlantique Sud, îles que l'on peut encore voir sur n'importe quelle carte du monde. Chaque fois que vous voyez un nom commençant par Ker, vous voyez la trace d'un village breton médiéval. Un hameau, une maison souche, un point de départ géographique qui a fini par désigner une famille entière. Et ce village était nommé dans une langue celtique, dans un monde où le français n'existait pas encore, où le latin reculait devant la langue des migrants venus d'outre-Manche. Le préfixe « ker » n'est pas le seul. Il existe d'autres marques linguistiques celtiques qui permettent d'identifier un patronyme d'origine brittonique avec une quasi-certitude. Les suffixes « s » et « is », par exemple, qui fonctionnent comme des diminutifs affectueux dans le breton médiéval. Robic est une forme affectueuse de Robert. Péric est une forme bretonne de Pierre. Alanic est le petit Alain. Joannic est le petit Jean. Ces terminaisons transformèrent des prénoms chrétiens universels en quelque chose d'intime, de local, de marqué par une sensibilité linguistique particulière. Et ces formes affectives ont souvent survécu sous forme de noms de famille, dans des familles qui ignorent complètement leur origine. Même chose avec le suffixe ou Danielou, Janou, Evenou. Ces noms à finale en ou sonnent d'une manière reconnaissable à l'oreille bretonne. Ils appartiennent à une grammaire celtique que le français n'a jamais absorbée. Ils sont restés dans les registres paroissiaux, siècle après siècle, intacts, résistants, comme si la langue bretonne avait laissé dans les noms de famille une empreinte que même les efforts les plus acharnés de francisation n'avaient pas réussi à effacer complètement. Car ces efforts ont bien eu lieu, et comprendre leur échec relatif vous aide à comprendre pourquoi ces noms existent encore. En 1639, le roi François Ier signa l'édit de Villers-Cotterêts, un texte fondamental dans l'histoire administrative de la France. L'édit imposait que tous les actes officiels, tous les documents de justice et d'administration soient rédigés en français. Et par extension, il était interprété comme imposant la transcription des prénoms et des noms en français, ou du moins en caractères latins lisibles par un clerc francophone. C'est à partir de ce moment que les noms bretons furent véritablement menacés. Non pas qu'on les interdise explicitement, mais les curés et les notaires qui tenaient les registres paroissiaux ne parlaient souvent pas le breton. Ils entendaient un son et tentèrent de l'écrire. Ce qui se passa alors est à la fois tragique et fascinant. Des noms qui existaient en breton sous une forme phonétique cohérente furent transcrits de manière approximative, phonétiquement déformés, orthographiquement instables. Un même nom pouvait être écrit de 3 ou 4 façons différentes selon le curé qui tenait la plume. Ascoët devenait Arscoët dans un village, Ascoët dans un autre, Ascoët dans un troisième. Ces variantes coexistent encore dans les registres d'état civil contemporains, témoignant d'une époque où l'orthographe d'un patronyme dépendait autant de l'oreille du clerc que de la réalité de la famille. Et pour les noms contenant l'article breton art, la situation était encore plus périlleuse.
En breton, on disait Arbian pour le petit, Argov pour le forgeron, An Abad pour l'abbé. Les clercs francophones traduisirent ces articles en les agglutinant avec le nom. Le bihan, le goff, l'abat. Ces formes que nous connaissons aujourd'hui comme des noms de famille à particules françaises sont en réalité des traductions partielles de structures grammaticales bretonnes, hybrides linguistiques nées de l'incompréhension administrative. Le bihan, un nom que portent des milliers de familles. Bihan signifie petit en breton, pas petit au sens péjoratif, petit au sens de cadet, de fils puiné, de celui qui n'est pas le premier-né et qui s'est distingué par ce détail pour que le village le nomme ainsi. Des générations de familles. Le bihan ont porté dans leur nom le souvenir d'un ancêtre qui était le plus jeune de sa fratrie, quelque part dans le Finistère ou les Côtes d'Armor, à une époque où les villages étaient si petits que tout le monde se connaissait et que les surnoms personnels devenaient naturellement des désignateurs héréditaires. C'est ici qu'il faut comprendre un mécanisme fondamental de la formation des noms de famille bretons. Contrairement à une idée répandue, les patronymes ne sont pas nés d'un seul coup. Ils se sont formés progressivement, entre le XIVe et le XVIe siècle, à partir de surnoms que les communautés villageoises attribuaient naturellement aux individus. Un surnom fondé sur la taille, sur le métier, sur un trait de caractère, sur le nom d'un lieu habité, sur le prénom d'un ancêtre. Et c'est ce surnom qui, répété de génération en génération, consigné par les clercs dans les registres, est devenu un nom de famille héréditaire. Pennec, par exemple. En breton, pen signifie la tête, et le suffixe ek marque une qualité. Pennec signifiait donc le têtu, celui qui a la tête dure. Ce surnom est devenu un patronyme. Des familles entières ont transmis ce nom de famille qui raconte en vieux breton le caractère obstiné d'un ancêtre que ses contemporains trouvaient difficile à convaincre. Glohagen est un autre exemple magnifique. Ce nom, porté dans le Finistère, signifie à la peau brillante, satinée. Il désignait probablement à l'origine quelqu'un dont le teint ou l'apparence avait frappé ses voisins. Un détail physique, une particularité remarquée, et ce détail est devenu le nom d'une famille. Transmis pendant des siècles, floc vient d'un mot breton qui pouvait désigner un valet, un serviteur, voire un servant d'hôtel. Ces familles flocs portent donc dans leur nom l'écho d'un rôle social ou religieux joué par un ancêtre dans la vie d'une paroisse médiévale bretonne. Ce rapport à la paroisse est crucial pour comprendre comment les saints celtiques ont eux aussi laissé des traces dans les patronymes. Chaque paroisse bretonne avait son saint patron. Et ces saints n'étaient pas les saints universels de l'Église romaine. C'étaient les saints bretons, venus d'Irlande, du pays de Galles, de Cornouailles britanniques, portant des noms que Rome ne reconnaissait pas nécessairement, mais que les Bretons vénéraient depuis des siècles. Lawenan, Genal, Carantec, des noms de saints qui ne figurent dans aucun martyrologe romain, mais qui étaient vivants dans la mémoire des communautés bretonnes, gravés dans les noms des chapelles, des fontaines sacrées, des villages fondés sous leur protection. Et leurs noms sont devenus des noms de famille. Parmi ces saints, l'un a joué un rôle particulièrement décisif dans la formation d'un patronyme aujourd'hui très répandu. Yves Hélory de Kermartin, né vers 1253 au manoir de Kermartin à Migny-Tréguier dans les Côtes d'Armor, défendait gratuitement les pauvres, les veuves et les personnes sans ressources dans un système judiciaire médiéval où la justice était un privilège des puissants. Il mourut en 1303 et fut canonisé en 1347 par le pape Clément VI. Chaque année à Tréguier, autour de sa cathédrale Saint-Tugdual où repose son tombeau, des milliers de pèlerins se rassemblent pour le pardon de Saint-Yves, l'une des célébrations religieuses les plus vivaces de Bretagne. Le culte de ce saint fut si intense que son prénom, dans ses formes bretonnes multiples, Erwan, Iwan, Yuen et Ozen, se répandit massivement dans les familles, donnant naissance à des patronymes comme Yvonnet ou Yvonou. Et voici le paradoxe que personne ne vous a raconté. Ce prénom si breton n'est pas d'origine brittonique au sens strict. Il vient du celtique 4, qui désigne l'if, cet arbre au baies rouges que l'on trouve encore dans les cimetières bretons, symbole de vie persistant après la mort. Un arbre celtique.
un mot celtique, mais dont la diffusion en Bretagne doit tout à un homme né à Minilly au XIIIe siècle. Et si vous pensez que ces noms celtiques sont une spécialité exclusivement bretonne, attendez. Parce que l'histoire prend ici un tournant inattendu. Le nom Morvan, par exemple. Vous connaissez peut-être les monts du Morvan, ce massif forestier situé entre la Bourgogne et le Nivernais, une région de forêts profondes et de vallées isolées, qui a longtemps vécu à l'écart des grands courants de l'histoire de France. Le mot Morvan lui-même vient d'une racine celtique. Les chercheurs s'accordent sur une composition comprenant les mots gaulois mori et vindo, qui pourraient signifier respectivement la mer et le brillant ou le blanc. La mer blanche, ou peut-être, selon d'autres hypothèses, Morvan, la grande hauteur, une appellation géographique ancienne, pré-celtique ou celtique, qui désigne ce relief boisé au centre de la France. Mais Morvan est aussi un prénom breton qui est devenu nom de famille. Et il est porté aujourd'hui par environ 4500 foyers en France, soit près de 12 000 personnes. Et la grande majorité de ces Morvans vivent en Bretagne, pas dans les monts du Morvan, en Bretagne. Car Morvan était aussi le nom d'un roi des Bretons, un chef qui fut élu en 818, à une époque où l'Empire carolingien tentait d'imposer sa domination sur tous les peuples de l'Europe occidentale. Ce Morvan-là refusa de continuer à payer le lourd tribut que Charlemagne exigeait des Bretons. Pour se défendre, il leva une armée, tint tête aux envoyés de l'Empire, et finit par trouver la mort face aux troupes franques qui avaient été dépêchées contre lui. Un roi rebelle, un nom de résistance. Et ce nom est devenu un patronyme breton parmi les plus répandus du pays. Voilà une autre révélation que personne ne vous a jamais racontée. Derrière certains noms de famille que vous croyez purement géographiques, il y a parfois un personnage historique, une mémoire, une résistance ancienne, un combat que des familles ont porté inconsciemment pendant 1200 ans. Revenons maintenant à la Bretagne pour explorer un phénomène qui rend ces noms encore plus particuliers. Non seulement leur sonorité est différente, mais leur logique grammaticale est différente. Et cette différence logique a causé d'immenses problèmes pratiques au fil des siècles. En breton, les noms subissent des mutations initiales. La première lettre d'un mot peut changer selon le contexte grammatical. Un nom qui commence par B peut commencer par V dans certaines constructions. Un nom qui commence par G peut perdre sa consonne initiale. Ce phénomène linguistique, courant dans toutes les langues celtiques, a causé une confusion extraordinaire dans les registres paroissiaux bretons. Des clercs qui ne comprenaient pas ces mutations ont tantôt transcrit la forme mutée, tantôt la forme de base, créant des variantes qui semblent être des noms différents alors qu'il s'agit du même patronyme. Et il y avait encore une autre difficulté. Dans la Bretagne bretonnante, le système des noms dans l'usage quotidien n'était pas le même que dans les registres officiels. Jusqu'au milieu du XXe siècle encore, un Yves Kervella pouvait être appelé couramment Erwan Loïc dans son village. Erwan pour la forme bretonne de Yves et Loïc pour la forme bretonne du prénom de son père. Ce système oral coexistait avec le système officiel des noms de famille héréditaires imposé par l'administration française. Deux façons d'identifier une même personne. Deux langues. Et la tension entre ces deux systèmes a duré des siècles. Ce figement administratif a créé l'un des problèmes les plus caractéristiques des recherches généalogiques en Bretagne. Les noms de famille ont été fixés à des moments différents selon les régions et les paroisses. Dans certaines zones de Basse-Bretagne, la fixation est tardive, parfois seulement au XVIIe siècle. Dans d'autres, elle remonte au XIVe siècle. Et dans l'intervalle, les mêmes familles apparaissent sous des orthographes variables, avec des articles tantôt présents, tantôt absents, avec des suffixes tantôt intacts, tantôt tronqués par un clair pressé. Hervé est un exemple remarquable de cette complexité. Le nom breton d'origine est Oyarn-Vieux, composé de Oyarn, le fer, et de Biou, qui signifie vif, ardent. Celui qui est vif comme le fer. Celui dont l'énergie est irrésistible. Saint Hervé, né aveugle selon la tradition au manoir de Lanusante dans le Léon, fonda l'abbaye de Langwarneau, près de l'Esneven dans le Finistère Nord, et vécut au VIe siècle une existence légendaire accompagnée, dit-on, d'un loup qu'il avait apprivoisé.
Ce saint breton dont le culte est encore vivace dans certaines paroisses finistériennes a donné son nom à des milliers de familles. Mais entre Oyey-Arnvieux et Hervé, il y a un voyage linguistique de plusieurs siècles. La forme bretonne ancienne a été progressivement simplifiée, latinisée dans les actes d'église, puis francisée dans les registres civils, jusqu'à devenir Hervé. Un nom que l'on peut prononcer en français sans jamais soupçonner qu'il descend d'une formulation brittonique signifiant le fer vif. La même trajectoire, le même effacement progressif des aspérités celtiques, s'observe dans des dizaines d'autres patronymes. Prigent, un nom breton porté dans les Côtes d'Armor et le Finistère. Son étymologie est parfois débattue, mais il appartient indubitablement aux prénoms celtiques ou romano-celtiques qui ont été transmis héréditairement dans la Bretagne médiévale et qui sont devenus des patronymes. Stéphane, la version bretonne de Étienne, a lui aussi produit des noms de famille directement issus de la forme brittonique du prénom. Guéguen, Riou, Derrien. Chacun de ces noms porte en lui l'empreinte d'une formation médiévale dans un contexte de langue celtique. Riou mérite une attention particulière. Riou vient du celtique ri, qui signifie le roi. En gaélique irlandais, ri signifie toujours roi. En vieux breton, la même racine a produit des noms comme Riou, Rio, Rieux, avec des variations selon les régions. Riou plus fréquent dans le Finistère, Rio dans le Vannetais. Ces suffixes ou diminutifs donnent l'idée du petit roi, peut-être dans un sens symbolique ou affectueux, peut-être pour désigner un chef de hameau, un notable local, quelqu'un qui avait dans sa communauté une autorité suffisante pour mériter ce surnom royal. Et Guivarch, un nom moins connu mais d'une éloquence particulière. En breton, il signifie littéralement « digne d'avoir un cheval ». À une époque où posséder un cheval était un signe évident de statut social et de prospérité, être nommé ainsi signifiait que cet ancêtre avait une position suffisamment importante pour qu'on lui reconnaisse ce droit. C'est un nom qui raconte une hiérarchie sociale médiévale, une place dans la communauté, un rang qui justifiait la monture. Ces noms ne sont pas de simples sons, ils sont des archives. Chacun d'eux raconte un morceau de la vie médiévale bretonne, qui était important, qui était fort, qui était aimé, qui était petit ou têtu ou ardent comme le feu. Il raconte la topographie des villages, les fonctions dans la paroisse, les saints vénérés, les caractères des ancêtres. Il raconte tout cela dans une langue que les descendants ne comprennent plus, mais qu'ils transportent chaque jour sans le savoir. La résilience de ces noms face au siècle est elle-même une histoire de résistance passive. Pas une résistance consciente, pas une décision délibérée de préserver l'identité celtique face à la France, mais une simple persistance dans les registres, une transmission automatique de génération en génération, une inertie administrative qui a finalement joué en faveur de la mémoire linguistique. Au XIXe siècle, sous la Troisième République, des efforts furent faits pour normaliser et franciser certains noms de famille dans les régions à langue régionale. En Bretagne, dans les Flandres, en Alsace, au Pays basque. Ces pressions ont laissé des traces dans les archives. Des familles qui avaient porté un nom breton depuis des siècles l'ont parfois modifié, ou se sont retrouvées avec une orthographe officialisée qui n'avait plus grand-chose à voir avec la prononciation bretonne originale. Le phénomène inverse, la rebretonisation des noms, est plus récent, porté par un mouvement de revendication culturelle qui s'est développé dans la seconde moitié du XXe siècle et qui a conduit certaines familles à demander officiellement un retour à une orthographe bretonne plus fidèle. Aujourd'hui encore, l'Office public de la langue bretonne maintient une liste de 300 patronymes bretons courants dans leur forme normalisée, tentant de stabiliser une orthographe qui fut si longtemps soumise à l'arbitraire des clercs. C'est un travail de mémoire, de réconciliation entre une langue vivante et une histoire onomastique chaotique. Et dans les 4 départements historiques de Bretagne, les Côtes d'Armor, le Finistère, l'Île-et-Vilaine et le Morbihan, les noms à consonance bretonne sont encore surreprésentés par rapport à leur poids démographique national. Dans le Finistère et les Côtes d'Armor, zone de forte présence bretonnante historique, les noms avec l'article le sont particulièrement fréquents. Le cor, le correct ou l'habile. Le rouille, le roi.
le roux, le bihan, le petit. Ces formes hybrides, mi-françaises, mi-bretonnes, sont l'empreinte visible d'une époque de transition linguistique, d'un moment où deux systèmes de dénomination coexistaient et où les clercs tentaient maladroitement de faire la synthèse. Ce que vous ne savez peut-être pas, c'est que certains de ces noms hybrides ont voyagé bien au-delà de la Bretagne. Des vagues d'émigration bretonne ont porté ces patronymes vers Paris, vers la région parisienne, vers les grandes villes industrielles du 19e siècle. Des familles Tanguy, Morvan, Guilloux ou Kermarec se sont installées dans des quartiers de Paris ou de Lyon, ont conservé leur nom mais ont perdu le contact avec la langue qui l'avait produit. Leurs descendants portent aujourd'hui ces noms à Paris, à Bordeaux, à Marseille, sans nécessairement savoir qu'ils tiennent dans leur patronyme le vestige d'une migration britannique survenue 15 siècles avant eux. Parce que c'est finalement ça, la vérité cachée derrière tous ces noms. Un nom de famille n'est pas seulement une étiquette administrative. C'est la trace d'un voyage. Et les noms celtiques français sont la trace d'au moins 2 voyages superposés. Le voyage des migrants britanniques qui traversèrent la Manche entre le 5e et le 7e siècle pour fuir les invasions et fonder une nouvelle Bretagne sur le sol armoricain. Et le voyage de leurs descendants qui, des siècles plus tard, ont à leur tour quitté cette Bretagne pour s'intégrer dans une France plus large, transportant leur langue dans leur nom alors même qu'ils abandonnaient leur langue dans leur vie quotidienne. C'est une forme de mémoire involontaire. Personne n'a décidé de conserver ces noms pour honorer les ancêtres britanniques. Personne n'a choisi de maintenir cette trace celtique comme un acte de fidélité conscient. Les noms ont survécu parce que c'est la nature des noms de famille de survivre. Parce que le droit, l'administration, l'héritage, la transmission de génération en génération les ont maintenus vivants. Et dans cette survie, presque accidentelle, se trouve quelque chose de profondément émouvant. La prochaine fois que vous entendrez le nom Tanguy, pensez à un guerrier ardent comme un chien de feu dans un village médiéval du Finistère. La prochaine fois que vous croiserez un Morvan, pensez à un roi breton qui refusa de plier devant Charlemagne en 818. La prochaine fois que quelqu'un s'appellera Caradec, sachez que son ancêtre était l'aimable, celui que l'on aimait naturellement, dans un hameau breton dont le nom lui-même était celtique et dont il ne reste peut-être plus aucune trace visible. Ces noms ne vous appartiennent pas simplement. Vous les gardez. Vous les transmettez. Et en les transmettant, vous portez sans le savoir la mémoire d'un peuple qui a traversé la mer, qui a fondé un monde sur l'autre rive, qui a nommé ses enfants dans une langue vieille de 2000 ans. Peut-être que votre nom de famille est l'une de ces empreintes celtiques. Peut-être qu'il porte en lui la trace d'un voyage dont vous ignoriez l'existence jusqu'à aujourd'hui. Partagez-le dans les commentaires. Et dites-nous, aviez-vous déjà soupçonné cette origine? Parce que parfois, la plus longue des mémoires se cache dans la plus courte des syllabes. Si cette exploration vous a touché, abonnez-vous pour ne pas manquer les prochaines découvertes sur ce que vos ancêtres m'ont laissé dans votre nom de famille. L'histoire continue.